سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ظلما، فإن الظلم ظلمة يوم القيامة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل، سهل علينا يا الله في كل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hamba Allah, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, senantiasa tanyoe bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, Allah yang mantong neulimpahkan gaséh sayang, bermacam-macam rahmat dan nikmat kepada geutanyoe banmandum, sehingga bak uroe nyoe geutanyoe kembali berada di dalam rumoh Allah, masjid yang sangat geutanyoe cintai nyoe, sebagai wujud penghambaan diri geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, yaitu melaksanakan salat Jumat. Semoga Allah melimpahkan rahmat dan keselamatan kepada Rasulullah, pada keluarga Rasulullah, pada para sahabat beliau sekalian. Jamaah yang dirahmati Allah, salah saboh daripada rukun iman yang wajib tayakini lé geutanyoe bahwa adanya hari kiamat. Percaya kepada uroe kiamat. Uroe kiamat adalah uroe pembalasan, di mana setiap manusia, sebesar apapun, sekecil apapun dosa yang dia lakukan, kebaikan yang dia lakukan semasa hidup di dunia, uroe kiamat nyan singoh akan takalon lé geutanyoe. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sebesar biji sawi kebaikan yang geutanyoe kalon, yang geutanyoe peubuet, Allah akan neupeukalon kepada geutanyoe, dan geutanyoe akan takalon. Sebesar apapun, sekecil apapun keburukan yang geutanyoe peubuet, tetap akan takalon singoh di uroe kiamat. Sidang jamaah dirahmati Allah, udeb di donya nyoe deungon peunoh deungon sandiwara. Sandiwara demi sandiwara terus teujadi di bumoe nyoe. Geutanyoe sebagai hamba Allah yang beriman, punya patokan dalam kehidupan geutanyoe. Peue nyang neutakdir lé Allah, nyan nyang akan teujadi. Adak beurangkaban jeuet diusaha lé gob, tolong-meunolong manusia dan jin untuk menzalimi seorang apapun, apabila hana neuiradah lé Allah Subhanahu wa Taala. Niat jahat, niat baik, nyoe akan teujadi. Peue nyang ka neutakdir lé Allah, nyan nyang akan teujadi. Peue nyang hana neutakdir lé Allah, nyan han akan teujadi. Maka, dalam geutanyoe udeb di donya nyoe, kareuna lagée lôn tuan peugah tanyoe, donya nyoe peunoh deungon sandiwara, Geutanyoe bék jeuet keu stres. Bék jeuet keu saboh masalah apabila tahadapi bermacam kejadian yang menimpa geutanyoe. Karena sebagai ureuëng nyang meuiman, geutanyoe beutateupeue sidang jamaah Jumat rahmati Allah, musoh umat nyang beriman, musoh Islam, salam, benci kepada iman, benci kepada Islam. Yang menjadi permasalahan sidang jamaah Jumat rahmati Allah, apabila kafé benci keu ureuëng Islam, apabila kafé benci keu ureuëng meuiman, nyan memang ka pantas, sebab jih kafé. Tapi nyang jeuet keu masalah bagi geutanyoe adalah manakala Islam nyoe terhambat, Islam nyoe dibenci lé ureuëng-ureuëng nyang mengaku dia sebagai orang beragama. Al-Islam mahjubun bil muslim. Islam nyoe terhalangi oleh ureuëng-ureuëng Islam. Pakon sidang jamaah Jumat dirahmati Allah, nan ni lagak-lagak that. Muslim nan ni, Ahmad nan ni, Muhammad kadang nan ni. Tetapi berbicara kepada hukum-hukum Allah, berbicara kepada iman, berbicara kepada Islam, han nyambung ngon ureuëng nyoe. Nyoe tentu saja ada sesuatu di dalam batinnya, ada sesuatu di dalam hati sanubarinya. Meunyoe gobnyan ureuëng nyang meuiman, meunyoe gobnyan ureuëng nyang cinta kepada agama, teuntée saja semua ajakan-ajakan kepada kebaikan, semua ajakan-ajakan untuk kebaikan beragama, untuk kemaslahatan umat Islam, nyoe keumabéh geutem. Namun sidang jamaah Jumat rahmati Allah, di penghujung umur dunia, saat-saat geutanyoe menanti terjadinya kiamat, le that konsep-konsep Islam nyoe nyang geuwarisi oleh para ulama-ulama dilée terhalangi, terhijab ngon ureuëng Islam keudroe. Sidang jamaah dirahmati Allah, geutanyoe tameulindong bak Allah Subhanahu wa Taala, bék na meu-ubé zarrah pun dalam até geutanyoe hana setuju terhadap syariat, hana setuju terhadap hukum Allah, nyoe bék. Ka han ék tapeubuet, ka hana, tapi peukara hana setuju nyoe masalah nyang paleng rayeuk indallah uroe kiamat singoh. Sidang jamaah dirahmati Allah, berarti salah saboh daripada rukun iman geutanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, yaitu meuiman kepada kiamat. Uroe kiamat singoh akan na hari pembalasan. Ureuëng nyang beriman, nyang taat, nyang muttaqin, nyang sabirin, nyoe ureuëng nyoe akan meureumpok balasan adalah syurga Jannatun Naim. Meunan cit, ureuëng nyang berbuat zalim, nyoe ureuëng nyoe akan meureumpok balasan cit sesuai deungon kezaliman gobnyan, yaitu ureuëng nyan akan menjadi penghuni syurga. Allah Subhanahu wa Taala nyatakan dalam surat Al-Quran, "Rabbana innaka man tudkhilan nara." Wahai Tuhan kami, innaka man tudkhilan nara, droe kheueh nyang akan, droe kheueh merupakan zat nyang akan peutamong ureuëng-ureuëng dalam nuraka. Faqad akhzaitahu. Ureuëng-ureuëng nyang akan neupeutamong lé droe dalam nuraka nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang ka droe neupeuhina. Wa ma lil zalimina min ansar. Dan tidak daripada orang yang berbuat zalim daripada pertolongan Allah Subhanahu wa Taala uroe kiamat singoh. Hadirin yang dirahmati Allah, maka lé geutanyoe tajauhkan kezaliman. Rasulullah nyatakan, "Ittaquz zulma." Takutlah kepada berbuat zalim. "Fa inna zulma zulmatun yaumal qiyamah." Karena apabila geutanyoe watée donya nyoe tapeugét buet nyang zalim, apakah menzalimi sesama hamba, apakah menzalimi dengan makhluk, sesama makhluk, apakah menzalimi terhadap siapa pun, menzalimi diri sendiri, nyoe uroe kiamat hana daripada pertolongan Allah Subhanahu wa Taala. Sidang jamaah yang dirahmati Allah, Rasulullah nyatakan dalam saboh hadis, "Hurimatil jannatu ala man adlama ahla baiti." Allah neupeuhareuem syeuruga teuhadab ureuëng-ureuëng nyang meuzalimi keuluwarga Lôn. Nyoe neudeungoe beugöt. Neudeungoe sidang jamaah Jumat. Mudah-mudahan kana khatib nyang awai peugah. Nyoe hana ka keuh neudeungoe inoe. Hurimatil jannatu, neupeuhareuem syeuruga lé Allah. Keusoe hareuem syeuruga? Ala man adlama, teuhadab ureuëng-ureuëng nyang meuzalimi ahla baiti, keuluwarga Lôn. Wa azani bi itrati, dan dipeusakét, disakiti Lôn deungon dipeusakét cucoe Lôn. Meunyoe na ngon di sampéng nyang teungeut neupeugoe that. Hareuem syeuruga keu makhluk-makhluk, keu manusia-manusia nyang meuzalimi Habib, nyang meuzalimi Sayyid, nyang meuzalimi Syarifah. Bak geutanyoe keu Syarifah geukheun cut aja, cucoe Rasulullah, zuriet Rasulullah, hareuem syeuruga. Wa azani, disakiti Rasulullah. Rasulullah ka wafeuet, mantong jeuet tasakiti lé geutanyoe. Mantong na lam donya nyoe, walaupun Abu Jahai ka maté, Abu Lahab ka maté, tapi bijéh-bijéh Abu Lahab mantong bertebaran di seluruh dunia. Toh bijéh Abu Lahab? Ureuëng nyang menyakiti Lôn, neupeugah lé Rasulullah, deungon disakiti cucoe Lôn. Nyan bijéh Abu Lahab. Hana tujuan sapeue lôn peugah nyoe hadis. Na ureuëng nyang hana setuju keu hadis, tameurumpok. Mungkin laén cara mita iéleumé laén. Hareuem syeuruga teuhadab ureuëng nyang meuzalimi ahli bait Rasulullah. Keuturonan Bani Hasyim, keuturonan Bani Muttalib. Hana peue neupeugah saboh sidroe neupeugah meuseujid sidang jamaah mati Allah. Hana peue tapeugah lé geutanyoe tapuasa Senin Kemis. Hana peue tapeugah lé geutanyoe siminggu lhée goe takhatam Quran. Hana peue tapeugah nyoe duha hantom pre. Hana peue tapeugah nyoe tahajud hantom pre malam tapeubuet. Meunyoe ureuëng nyan meuzalimi ahlul bait, hana tamong syeuruga, teungku, hareuem syeuruga. Wa azani, ureuëng nyan disakiti Rasulullah. Padahai Rasulullah ka wafeuet, kiban cara disakiti? Deungon dipeusakiti cucoe-cucoe Rasulullah. Bék roh geutanyoe ureuëng Aceh, bék roh jamaah Jumat nyang ka trok keunoe, teungku. Bék. Peue teuma na keupeuntengan lôn tuan khatib nyoe ho nyang lôn jak nyoe lôn peugah nyoe. Hana keupeuntengan lôn sapeue. Nyang na keupeuntengan lôn, ya Allah, ya Rasulullah. Ngon lôn kheun hadis nyoe, neubi ya Allah lôn beusama cucoe droen, beusama droen lam syeuruga Jannatun Naim, meunan cit ya Allah. Soe mantong ureuëng nyang beriman, umat Rasulullah, umat Nabi Muhammad, nyang geudeungoe hadis nyoe beugeutem amai, ureuëng-ureuëng nyan, ya Allah, neubi kamoe nyoe mandum beusama, beusaban, beumeusaho sajan Rasulullah uroe kiamat. Nyan sagai keupeuntengan, teungku. Lewée nyoe hana peugah peue laén. Meudarah até lôn. Sakét até lôn, teungku, meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang caci maki cucoe Rasulullah. Ikheun bui keu lôn hana masalah. Ikheun kaplat keu lôn hana masalah. Ikheun sangkilat keu lôn hana masalah. Tapi meunyoe disakiti cucoe Rasulullah, ngon lôn masalah. Meumasalah ilôn. Lam hadis nyang laén nyatakan lé Rasulullah, "Lau anna rajulan." Hadis panyang, tacok inan sagai. "Lau anna rajulan," seandai jih sidroe ureuëng agam, "sa'ida bainar rukni wal maqam." Ureuëng nyan geupeubuet rukon haji, geutawaf, geusa'i. Summa shalla, kemudian geuseumayang. Summa shama, kemudian geupuasa. Wa mata, lheueh nyan meuninggai gobnyan, teungku. Dalam gobnyan meuninggai, wa huwa mubghidun li ahli Muhammadin. Teutapi gobnyan mantong beungéh keu cucoe Rasulullah, beungéh keu Habib, beungéh keu Syarifah, beungéh keu Sayyid. Dakhalan nar, tamong nuraka. Hana peue that tapeucaya-caya droe teuh Teungku. Ngon cucoe Rasulullah bah talo geutanyoe mantong. Ngon para habaib, ngon para syarifah bék that tajungkat keueng. Na geutanyoe nyoe kareuna na Rasulullah. Dalam hadis qudsi dinyatakan lé Allah Subhanahu wa Taala, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, sungguh hana lôn ciptakan langét dan bumoe beserta isi keduanya. Hana meusidroe makhluk di donya nyoe nyang hana meuutang budi ngon Rasulullah. Kon bersyukur, kon berterima kasih keu Rasulullah, cucoe Rasulullah tafitnah. Cucoe Rasulullah tapeusakét até, maka lôn peugah nyoe cit keuturonan Abu Lahab. Keuteungoh Aceh bék nyoe. Ka seb tsunami 2004. Lôn takot tsunami lam gunong hana teuho peulueng treuk. Ka brok that akai teuh. Ngon Habib, ngon Said, ngon Syarifah bék roh geutanyoe nungku. Bék roh geutanyoe. Ureuëng nyang meuzalimi, bék ilée tazalimi cucoe Rasulullah. Binatang hanjeuet tazalimi. Lingkungan hanjeuet tazalimi. Sidom hanjeuet tazalimi. Apapun hanjeuet na tindakan geutanyoe nyang meuzalimi gob. Kafé hanjeuet tazalimi, walaupun kafé zalém geutanyoe, nyan laén lom ceurita nyan. Han sép watée tapeugah sinoe. Inti jih sidang jamaah rahmati Allah, "Wa ma lil zalimina min ansar." Tidak ada bagi orang-orang yang zalim daripada penolong uroe kiamat. Di donya nyoe jeuet peugah zalém laju kareuna droe mat keukuasaan, keukuasaan lam jaroe droe jeuet rekayasa. Tapi ngon Allah Subhanahu wa Taala jangan coba-coba, Teungku. Ham, him, hom keuneuk buet. Meunyoe rhot ateueh ureuëng Islam, ham, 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 ham. Biôh salah guru, geucut niet, pruet aneuëk miet, kareuna beu-o ijak sikula, ham, ham, ham. Óh nyang meulakukan nyan keunong ureuëng Islam, ham, ham lam plueng lam pageue. Lagée nyoe huköm. Ketidakadilan penguasa akan mengundang murka Allah Subhanahu wa Taala. Teungku, beuingat-ingat meunyoe droe jeuet keu penguasa. Beuingat-ingat meunyoe droe jeuet keu keuchik. Beuingat-ingat droe jeuet keu mukim. Beuingat-ingat mandum geutanyoe jeuet keu peumimpin lam rumoh tangga. Apabila dalam rumoh tangga geutanyoe berbuat zalim kepada ahli keluarga geutanyoe, sama cit teungoh uroe kiamat. Sama. Maka sigoe treuk sidang jamaah rahmati Allah, beuteugah-teugah, beuhati-hati udeb lam donya nyoe. Siuroe uroe kiamat ukoran 1000 thon uroe donya. Siuroe uroe kiamat 1000 thon i donya nyoe. Umat Nabi Muhammad sang gohlom na umu nyang 1000 thon. Nyoe nabi-nabi awai mungken na. Ka tuwoe lôn seujarah. Teutapi lé geutanyoe singoh sidang jamaah rahmati Allah, akan tarasakan azeub nyang 1000 thon nyan. Di mana uroe kiamat singoh, mata uroe sijeungkai di ateueh ulée geutanyoe. Bumoe nyang geutanyoe gila-gila inoe leubeh putéh daripada perak, leubeh kreueh daripada busoe waja. Neugantoe uroe kiamat singoh. Jangankan na bak kayée untuk geutanyoe beunaung, siôn naleueng hana uroe kiamat, Teungku. Mamandum geutanyoe beuteulanjang hana pakaian. Hana pakaian. Meuputa-puta geutanyoe meureutôh-reutôh thôn dalam blang padang mahsyar nyan mencari Rasulullah, mencari syafaat, karena han ék tatheun mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Deusuet lidah na lagée asée lam uroe tarek. Seubahagian ureuëng karam ngon reuôh, trok ét idong geuh. Na nyang ét dada, na nyang ét keuieng, na nyang ét teuôt. Di saat mata uroe nyang begitu panas, geutanyoe tajak bak Nabiullah Adam, talakée bantuan, tabeulakée syafaat. Nabiullah Adam hana sanggob neubri syafaat. Sehingga le nabi nyang tadatangi, meusidroe nabi hana sanggob. Nyang biasa takheun-kheun lé geutanyoe, uroe jih na kheun ata nyan. Lé-lé azan na kheun. Di nabi laén ka neupeuleueh droe, neukheun bak kamoe nafsi-nafsi, neukheun bak tanyoe nafsi-nafsi. Nyang na sayang bak watée nyan, pang ulée alam Muhammad Nabi. Seubahagian manusia uroe kiamat dideungoe panggilan Rasulullah. "Hai Bulkaini," meukeunong hôi. "Hai Muhammad, ummati, ummati." Seubahagian geutanyoe tadeungoe pat Rasulullah, suara Rasulullah, tapi hana tateupat. Pat sasaran Rasulullah hana tateupat. Nyoe keuh nyang neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Man kana fi hadzid dunya a'ma, kana fil akhirati a'ma." Soe nyang watée donya nyoe buta, uroe kiamat pih akan buta. Di donya nyoe buta keupada keubeunaran, buta keupada ilmu agama, buta keupada ibadat. Kareuna geutanyoe hana ilmu agama, sehingga geutanyoe ikeue meunyoe untuk menjelek-jelekkan gob. Ikeue geutanyoe untuk meuzalimi gob, hana taturi padé-padé keu oi. Ngon cucoe Rasulullah pih beuhe teuh. Uroe kiamat singoh, hana urusan ngon maaf malaikat Zabaniyah, saya hana menjalankan tugas. Hana jalan-jalankan tugas. Hana sép tapeulikak ata nyan nyoe uroe kiamat. Nyoe donya jeuet peugah ata nyan, ilôn jalankan tugas. Peue tugaih-tugaih nyang bertentangan dengan hukum Allah? La ta'ata li makhluqin fi maksiatillah. Hanjeuet taat kepada makhluk meunyoe buet nyan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi meuputa-puta geutanyoe sidang jamaah Jumat nyang beutôi Allah lam blang padang mahsyar hana meuho sasaran. Seubahagian memang han deuh geudeungoe suara Nabi. Seubahagian deuh geudeungoe suara Nabi, tapi hana meupat. Seubahagian deuh geukalon dan geuteupat Rasulullah, geujak bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, neubi ié kulam Kausar keu kamoe." Umat-umat pilihan. Nyan akan neubi lé Rasulullah ié ngon jaroe Rasulullah, kon ngon gayông. Ngon jaroe Rasulullah akan neutuwang lam babah geutanyoe, nyan adalah umat-umat pilihan. Seubahagian akan neutuwang ngon gayông. Nyang lôn yö sidang jamaah rahmati Allah, nyang yö lôn teungku. Cukôp geutanyoe jamaah Jumat nyang na meuseujid nyoe singoh, insya Allah tameulakée beudeuh beumeurumpok ngon Rasulullah. Beuneubi ié. Lôn takot kon meunan. Droeneuh gata nyang lakée ié kulam Kausar bak lôn. Cucoe lôn dihujat, cucoe lôn dizalimi, cucoe lôn difitnah, teumasok kah, kah tukang fitnah. Hana ié Kausar keu kah. Nyoe nyang yö teungku. Nyang yö lôn nyoe sidang jamaah. Meunyoe nyan iteubiet jawaban Rasulullah, ho tajak. Maka ureuëng syiek lôn banmandum, sidang jamaah Jumat dirahmati Allah, hana sependapat dengan Habib, hana masalah. Tapi bék jeuet geutanyoe ureuëng nyang mencaci cucoe Rasulullah. Karena geutanyoe akan bermasalah uroe kiamat singoh. Bék jeuet geutanyoe ureuëng nyang menzalimi cucoe Rasulullah. Bék. "Wa ma lidh dhalimina min ansar." Hana soe tulông geutanyoe. Mudah-mudahan sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, sigoe treuk lôn peusan bak droeneuh dan neupeuingat-ingat keu lôn. Adak ka brok that akai geutanyoe lôn. Bék geutanyoe bermasalah ngon zuriet Rasulullah. Bék meusalah geutanyoe ngon para habaib. Bék meusalah geutanyoe deungon syarifah. Karena na meuseujid geutanyoe nyoe, na geutanyoe dah karena na datuk ureuëng nyan, karena na Rasulullah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sidang jamaah Jumat nyang ka hadir keunoe, banmandum beujeuet keu umat Rasulullah, beuneuteurimong lé Rasulullah sebagai umat, beuneupeusaho geutanyoe dalam syeuruga Jannatun Naim, dan banmandum geutanyoe beutarumpok jak bak kulam Kausar, beutarumpok jieb ie kulam Nabi uroe kiamat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka man tudkhilan nar faqad akhzaitahu wa ma lidh dhalimina min ansar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka man tudkhilan nar faqad akhzaitah, wa ma lidh dhalimina min ansar. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina, wa dammir man aradana bisu'. Allahumma aminna fi awtanina, wa dammir man aradana bisu'. Allahumma aminna fi awtanina, wa dammir man aradana bisu'. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.